Si ahokpet abang ke Tuliram Ronghang along chu kevang pu lake birta keme pu aphan ilitum jongdam un-e. Lake kesorsar dam pu alam kali. Athema Tuliram Ronghang na konama ilitum Karbi Anglong CM kedam lote lake alam abang ke nahok le dam sitame ladak ke rat aphan kethan kang ke birta keme saideji, lam keme saideji, sitame akam abang kehingno saideji. Lake chinidang. Lam keningje dam hadak rat aphan kethan dam, lapen hadak kechak tekang, alam an akeme angseji, kechak tekang an akehingno ave. Pen akeme alam lok sedang ningje tekangji. Sitame akam abang ke hadak kehingnoji. Langdam tuna, Prem Kro. Prem Kro ta aphrang damlo, je tovar black topping nangpilappo ladak, mobile tower gute nangpilappo pusi kechak, solar nangpilappo pu. Solar plangni plangthom ne pibom, lapen ke non abin ke ingsamrilo. Lapen aphrang tovar sitame, ko batai ko-an lone, Panjan pen atovar sitame kuti 100 abat laso atovar ke tender kor-elo pusi ningje tekangnelo pini ta. Sitame hala aphrang bire hala Horensing Bey pen alangtum kedam rapet si kechak tekanglo alangtum, Terapung helicopter pensi damsi halaso ta chechak tekanglo. Pen Panjan along tame Horensing Bey kechechak kang alangli mata dolo. Je chiklo jonthom pen te tovar dam me pura pu laso tovar pu. Aphi Deithor kevang ahut abang ke laso alam abang chinidunde pu ako pudu tukok Horensing Bey abang tame ako Numal Momin mata chinidunde pu laso alam abang pu tukok. Lasi non along chu aphan kechak tekang ta tovar tangho ba pine ne building sirding ta pu abang lake. Ajo amut per abang ke BJP aphan phun nangjong pu alam campaign si kevang lake. Nyong nangklok sitame rat aphan kepalu. Lasi la CPDMK atovar ihi Deithor to Chokihola atovar sitame lapen ke lapu Deithor to Dolamara atovar sitame lake Tuliram Ronghang chot kalilo. Karbi dak Duarbagori along MAC kethur atum an kechak verlo. Laso atovar abang ke. Aba phong phong lo so CPDMK atovar ke. Ta chunche so atovar abang ke. Lasi hala Tuliram Ronghang ningje la Terapung atovar ta tender kor-elo pu. Kor-elo mane alam abang lapulo, kor-elo mane hala tender masi kor tang-elo ke. Aso pen tong kor lam ne pine lake avidelo. Kor lap pu tangdetlo ke. Kor-elo pu. Lasi atender masi avidelo la abang ke. Lasi laso atovar ta chunchelo. Lake nanglitum pini along chu arat atum mane nangkelangdun selen nangkehingkha dun pu aphan kali, ningthodun pu aphan kali. Ta Tuliram Ronghang alam ke bisa nangne nangtum ning theri la abang ke. Mo nangpilo pu le nangtum bisa ba. Athema Kaji Ronghangpi along dak Kohora along ta gas house kebonaiji pu ningkan kethom pachorai le, pining ke council ason ta chevang hai hilap ano. Kepachorai thu ong tu dak abang ke. Pining abang ke chu kedamtang December chiklo chevang drai hedet ano. Council a-team atum masi. Lapen dak Dolamara along sitame hala Don Bosco adung along ho, auditorium kekimji pu. Dak ta nong-e nangsom tan. Lasi nong-e ta pusom kok an avelo ke. Lake tangtelo. Thekson dak si nong-e ke, kesom abang ke, ilitum ta som, ilitum ta som ren me APHLC pen ta. Karbi Anglong adang the bi le som re ta chot. Sitame hala akam keklem abang kali jadi ke. Thekson ta si Bronson Taro agha dak dola, Malasi along sitame. Dhusi ke nangkebonai pu pu monit nangketoi ajat lake election aphan nangchongthui lake. Ningkan ko-an lo ne ningke keklem thekthe non election apor. Lasi lahai ke Karbi arat atum la non along chuhu along kevang sitame nanglitum aphan nangkelangdun selen, ba nelitum nangkehingkha dun ning nangkehudun poli. Tuliram Ronghang alam nangke lake nanglitum ne mang keman lo. Nanglitum arjudun nang pu pen nang power ton lake tongtong telo. Laso ke kam chunchelo. Lasi political party do-an, non Congress punon, ASDC punon, BJP punon, CPIML punon. Latum ai Karbi Anglong atum Hemprek longlok na 244A abang chundet na pu abang si kematha thu. Latum abang ke. Nangchundet na pu abang, chun nangji pu abang kali latum ke. Chunchedet nangji pu abang. Athema mo election pathum avedet pu lale chundetlo pute. Laso 244A jongsi Karbi Anglong arat kemang jongsi chundetlo pute mo next election pathudun abang latum kopilo issue enpo. Enmu avelo. Lasi laso Hemprek abang longthulok lang na, nangchundet na pu abang si. La non ke ruling kedobom, ba National Party atum sitame, ba ASDC atum tame labang ke, alangtum abang ke nangchunthudet na pu abang si. A-leader atum abang de ta lake rong so, hala ASDC support, ba BJP support, ba Congress support pu hala rat atum abang kali. Arat atum abang ke bang jok nangkoklo vote ke. Kopi pulo pute kethan mate pachorai kengpik tangdetlo ke. Sitame a-leader atum abang ke lake nangchundet na pu abang si, latum abang ke netum pachunchelo pu abang si kaita ning dolo. Athema election pathui nangkokji, lake issue nangkokji. Laso apotsi non la PGR, VGR longle ta ahokpet abang ke order pipe la. Non pini sorkari gaonbura, rong gaonbura atum aphan, ha circle office atum aphan order kepichot kali. Alam het ke magistrate aphan order pinanglang, SP, DSP, DC atum aphan order pinanglang, halatum aphan pipedet lang non ta. Lasi laso PGR, VGR sitame eviction ji pu abang ke mo pini pen eviction lo jaho pu imek thekdun longlong mate ke bisa nangne lata. Ladak ke arlo a-game abang dopik la. Sitame ilitum abang ke ahokpet abang halahai abang ke tension eno nangnelo la ilitum. Non kevangji MP election abang ke APHLC hai nangji pusi Karbi Anglong arat abang ke matha nangpo. Pen APHLC henlo non abang ke party ta lahenlo, mo non phit abang ke Karbi Anglong arat ta bisas selo, lasi APHLC ke ahok si keklem apot, APHLC anvelo party mata hemprek vanji vanve, voter list ingthan un un-e, lapen ke PGR longle along noklang akhei aphan tharle un un-e, lapen ke patta, trading license ta ingthanji un-e ta, la APHLC party hai matik ke Karbi Anglong arat atum akemang kechunche.